Yeah, Bon Chris, mesadene. Ukunkoseka kwaje bwana. Osade kuseka kwaje bwana. Nungoseka ndekaona keke bidi imandidelela ndayimenya keke ndikufuna zimayi anayimba ligiligi ndikwapulejile mixini nyovete ligiligi go yanga sima dontano ligiligi ndikunyambida kondesa ndililime ligiligi nine chifana chachitali ngati chitawachizeni mafana wa akadwala ndikini ajizende ndimilomida kumudo ndikunchila airtel ine ndimajama bidi majonisi airtel nkani yanga iri nkamando yamwila ngati bele lusola ngandasilika ndepaliba ngati be ife kuti pasabidi timachita tafunila mixi timapanga ngini mulimo setafunila abapalizinyalala ndikufuna ndisese ndinapanga sakalati inefana ndisense ndiliphiza kuswabidi ngati teza chisese so did in a dollar nena sese making them up and on my pin in the check come along in the such and I was in the check Bon Chris in the jepe sapa la babiti biti kuija ngati zinyama zapachiwa ndo zanga zili kriya ngati mango jikuke binkozi ndangovala cheni mudu ndangovala kebina ndiveke pa air pazili davala fosi nkazi wapomela air koma sina pange force ili kuno kublanta yaja kufupi kusiya ngati mukulisa pacha bishop ngati ziya ndimathilila mabazi ndili ngati water can pano luzula ndipo lata ndipase water can Bon Chris mesandene kumwelela mwelela mbuyo sende kubwelela bwelela Bon Chris samazi popa ango pwelela Naki anu ndi yapo munapenda piskala ndongo zeva Jamaica ndikaona piskala ntendelo kale nafebwela kuno piskala ndinakula mayuni sitalowesa piskala pacha kuno nkuti makosana mutakala kwisa ndende bwino kumakosana zibwino kunenana kapena kuseka napoti mutu sichiseko ndesi bwino kutseka mani wandi yakulu ndawaona sana ayambila zithu zedo dzana koma chimakwana ngati nsapato chimaluma bite ngati nsato zulo ndinakula phone no sim kadi no kuno sina bwele ndekawendita na kadi no ndizamenye freestyle yofirika yabwino poti sina pase galo ndili napo babwino mene ndimabwela kuno ndinaona namwino wandifira zeni siza mwina namwino mukafuna namba yanga imatela 01 freestyle ndamalisa mwatsalanu 01 Bon Chris mesandene